Spordimassaaž on sobilik kehaliselt aktiivsetele inimestele, nii harrastus kui ka tippsportlastele. Terapeut pöörab tähelepanu probleemsetele piirkondadele, arvestades spordiala spetsiifikaga. Spordimassaaž on tavaliselt tugevama survega kui klassikaline massaaž. Protseduuri alguses terapeut kooskõlastab massaaži survetugevuse, intensiivsuse ning probleemsed piirkonnad. Vajaduse korral võib ka teostada rühi hindamise, hinnata lihastugevust või liigesliikuvust. Kui protseduuri eesmärgid on selged, siis saab alustada massaažiga.